Ssalamu ɛlikum, aytma d suytma, tmenniɣ ad tirim mliḥ in ca Llah. Temsagax akidwem di vidyu jdid nnhar-a, g ijj n lqiṣṣa jdid, dars d ameqqran, amacnu rebda. Fa akid aytma, qbel ma bdiɣ vidyu, labud ad nsiwer x ca n lḥajet tiri tewqeɛ di Arif g ussan-a. U akid annahu iwdan i itebbɛen rexbar n Arif ssnen min yuqɛen tameddit di Bni Neṣr aytma. L'alaf n ccabab n Arif, daysen iɣarbiyen kadalik, yeɛni hwan zi tmurt n ddaxil, lwijha-nsen mani huwa d Mritc, niɣ Mliliya s lluɣa lɛarabiya. Min ɣa nini aytma x lmewḍuɛ, mara teẓrim lkarita i yuqɛen tameddit deg Uɛawi, iwdan marra arẓin-asen ṭumubil, arẓin-asen, yeɛni, lmumtalakat-nsen, din lbankat hejmen xasent, u zid u zid. Wa ma xafiya aɛḍam. Mani aytma min d-itawi annahu ccabab ufin bu lxedmt, ufin bu mi ɣa lej'en bac itsemma ad ɛicen ijj n lɛic lkarim. Ad nsiwer bayna qawsayn kadalik x lminṭaqa-nni n Bni Neṣr. Beɛd ma tbelleɛ Mritc, iwdan ǧa starzaqen ssini, yeɛni, sserɛat, tawin-d ssini rquz n uɣrum. Ruxa ẓareɣ ca n laqwal, ca n ttṣriḥat, ca n iwdan amu ntemsagax akis tiri kkin ssini, qqaren-ac l'azma tewweḍ di temdint n Bni Neṣr ɣar ijj n lḥedd ɛemmas itsemma wa t-inwi ḥedd ad t-yaweḍ. Iwdan ǧa ɣasen din lmacariɛ, tiḥuna timeqqranin. Ɣasen din irmaṣawat n sserɛt. Ǧa sṭukan dini kada, bnan din tudrin, ɛeẓmen din lmacariɛ, li'anna mayemmi lminṭaqa ǧa txeddem aytma. Nhar-a, umi tbelleɛ lminṭaqa-ya ta, ufun-d, mec i s-qqaren cci n usaḥsaḥ. Bnadem, la lxedmet, la rawaj, la awi-d aɣ-ak, la kada, nhar-a iwdan aqa-n dini tmenḍan, bac ad zzenzen wi xasen ɣa yesɣen. Nnisba n lfaqr, yeɛni, tewweḍ din ijj n lmustawa kariti. Bennisba i lgrisaj, fa ḥaddit wa la ḥaraj, annahu ruxa kkan di ḥram ccabab zi rɣarb, tsan annahu tnin nuqṭa n lɛubur, li'anna dini Sebta d Mritc, ruxa Sebta d Mliliya, tinin d nnuqaṭ ḥarqen ɣasent s uɛummi, ccabab wa tifen bu lḥel n lxedmet, tiɣri walu, wa sen-tuci ca, fa min teggen, win ami qqar-ac ad ɛummex, ad kkeɣ 2 tsaɛatin di rebḥar ad ɛummex, ad njiɣ. Manaya, traḥen dayes l'arwaḥ, traḥen dayes, yeɛni, lmuhim macakil timeqqranin, fa akid annahu tessemra akkenni, walakin mayemmi neqqar di vidyu-ya, netḥeḍḍar annahu ccabab-nneɣ, bnadem iwwi-d ad immet deg waman x walu. Urupa di jamiɛ lḥalat d aṣebḥan, walakin wa ǧi d jjent, bac ad niri muttafiqin di nnuqṭa-ya taqmanit. Fa yemken annahu g ḥa YouTube, niɣ g, nɛam a sidi, ad tẓaḍ, mara wa din wi ca ɣa yisin, amni wa traḥ, amni wa. Ad teṣṣad ur qenḍat, ad tekkafsed, wa tifit wi ca ɣa yisin, aci neɣ jjuɛ, ad tafit tsemma min ca ɣak da wa ɣak itiri diya. Fa manaya nec wa qqax bu anna Urupa, yeɛni, wa yeḥri, niɣ qa ma wa fi ma yeddar, niɣ kada, nec wa sxariq ḥedd, wa tiriɣ munafiq. Walakin bnadem mara wa ɣas wa ɣa iraḥ, wa ɣas wa ɣa yettajeh, iqseḥ aray, iqseḥ s waṭas. U yakfi annahu tadfem ma tgem di YouTube, tẓam muhajirin di Urupa, di Fransa, di manima, di Spanya, tafem teṭṭsen di barra, wa tifem min ɣa ccen, wa tifem min ɣa swen, tettan. Fa linsan mara ixeddem, uca itawi-d ca urquz n uɣrum da, ma bin ad yeɛzu lḥell, yeǧǧa lḥell, yeɛni ad yiri mewtuq, bac cnu ma ad iraḥ s ras-nnes merfuɛ. Iḍennat, ca n warfuk da isin zeg Uɛawi. Ssirin tnarin n ɣerɣab, mayemmi ɛeǧǧen, itsemma wwḍen ɣar ijj n lmerḥala, ṣafi dduqzen. Meɛna dduqzen, hejmen x lmumtalakat n iwdan, arẓin ṭumubilat, arẓun, yeɛni qqaren-ac arẓmeɣ lḥudud, s bezzez ad neffeɣ ɣirin. Fa akid ddula manaya qseḥ ɣas bac ad teg. Lmuhim aytma, ad neɛdu ɣar lqiṣṣa-nneɣ, iǧǧa ra ta dayes iḥaragen, ra ta dayes, yeɛni, ad tẓar akken ma yesɣan bda, ma yesɣan neffeɣ. U lqiṣṣa-ya ta tuqeɛ di Arif. Beḍḍebṭ tuqeɛ di Arif, ad tẓam lḥikayat-nnes, wa titcax ca mani, la di Nnaḍur, la di Lḥusima, walakin tuqeɛ da di Arif. Tmenniɣ in ca Llah ad testafdem. Lqiṣṣa-ya, ijj n jadarmiya, amacnu rebda xeddmen, jadarmiya permanence, ixeddem mara ca n ijjen yusi-d ɣas ca n ccikaya, niɣ ɣas ca n ḥajet ami as-tiqḍa. Fa ida bihi ijj n ssiyid yudef-d ɣar la brigade. Ssalamu ɛlikum, ssalam, ɣar jadarmiya. Ssiyid-nni wenni awwel merra itwaẓar dini di la brigade. Li'annahu ssiyid wa ɣas bu lmacakil, wa yetɛidi ḥedd, wa yet'idi ḥedd, wa yetmenɣi g ḥedd. Fa akid iwdan-ayi ḥma ad t-udfen ɣar la brigade, ya imma yusi-d x la carte nationale ad ig ccahada n ssukna, niɣ ca n ḥajet ami ad uqeɛ sin ɛedda xas ḥedd. Steqbel jadarmiya, min c-yuɣen a sidi, inna-ac a weddi, usiɣ-d ad geɣ ccikaya. Mec tegga ccikaya, inna-ac netɛerreḍ i ssariqa. Lmuhim, ssidfen-t, ttafaṣil n ccikaya yegga, inna-ac a weddi, nec aqc zzawja-inu, nec nettat qa nusi-d ɣar la brigade, nettzewwej limuddat sanawat, wa annahu ggiɣ-as ict txeddant di haddart, ijj n ssida ɣas 50 sna, txeddem ɣaɣ, wa annahu netɛerreḍ i ssariqa. Netɛerreḍ i ssariqa, Twacar-ax ddheb zi lmaḥal n xma nteṭṭes. Ij n lkimya n ddheb uǧi wa d tameẓyant. Mecḥar a sidi, nna-c a weddi, lkimya n ddheb, lmuqabil-nnes n tenɛacin, ca 10 melyun u zzyada. Allahu akbar. Lmuhim, dewwnen lmeḥḍer-nni wenni, ssida wa xma yeǧǧi, Allah imɣaren, siggas ddheb f warti. Nnan-as wid itcekkin, ma teẓrid ḥedd ma kada, inna-c a weddi wa ẓriɣ ḥedd, walakin, u muc x rebɛaḍ n ttafaṣil, neccin nistintaj, newweḍ ɣas. Inna-c neccin taddart-nneɣ, wa t-id-itadef ḥedd d lberrani, iwdan i d-itadfen, tirin tɣiman akid-nneɣ deg uṣalun, tirin akid-nneɣ di kuzina, walakin rbit-nneɣ mani ɣa-x ddheb, wa ɣas itadef ḥedd, men ɣir taxeddamt-nni akid-nneɣ. Tamɣart-nni, nettat, yeɛni, umi ɣa tegg lmeḥḍer-nnes ajadarmiya, tenna-c a weddi qa ccexṣ lwaḥid i ttehhameɣ, huwa d tamɣart-a i ɣa ixeddmen. Beɛd ma, yeɛni, ucan-asen lmeɛlumat lkafiya x temɣart-a taqamanit, nnan-ac a weddi qa neccin d as-t-negga. Ǧadarmiya akid annahu ḥmi asen-ɣa yaweḍ lmeḥḍer ma cnawa, wa ǧǧi ɣasen 100 di 100 illa tamɣart-a tuca, walakin ɣasen ij nisba li anna mec as-neqqar lmuttaham bari', xta tebet tsemma ttuhma xas. Fa sin lmuhim, timesrayin marra, nnan-ac a weddi, nnan-asen i lɛaila-ya, madam tweqqɛem-aɣ lmeḥḍer-a, aw nxebbar, ad nisin l'amr zi nniyaba lɛamma, nnan-as ad dahnwem, ad nfettec taddart, ad zas nisin lbaṣamat. Lianna akid annahu mara ca ijjen d aceffar yewwed zi barra, ḥmi d ɣa iban tteqrir n lbaṣamat, a ɣ-d-isbeyyen belli lla, aqca lbaṣama-ya tawi tiran, tawi tiran, tawi tiran, mara din ca ijjen d lberrani, ad taf d wenni, yeɛni, yudef-d zi barra d aɛeyyaz, neɣ la qaddar Allah. Lmuhim, ntaqlen ǧadarmiya ɣer taddart-a, s l'idn n nniyaba lɛamma, xeḍren, ggin sserbis-nsen, nnan-as a weddi aqc ma s itwacar ddheb-nni, zeg ij n lmariyu, ṣewwaren ma s itwacar ssini, ma ǧi yemma-s, ggin rafɛ i lbaṣamat. Ggin rafɛ i lbaṣamat, yeɛni zi lminṭaqat-nni s kurci, tiwwura, rkwaẓi-nni, lmuhim, min din iqarben, am lkuwaffuz-nni, misitat-nni, kurci, ggin ay beṣma ufin dinni, ggin-as rrafɛ. Fa sqaden, yeɛni, tteqrir-a waqamanit bac asen-d-idewwer itawi lweqt, lianna ad iraḥ zi ǧadarmiya, ad iraḥ liɣaqci-nsen ɛawed tani, yeɛni, ayen imeqqranen xasan, zi ssini ad ɛdun ayen nneɣni, zi ssin traḥen ɣer lbulis, ɣer lmeṣlaḥa n lbaṭa'iq lwaṭaniya, yeɛni, ma ntegg la carte amezwaru, ssenni ad filtrin lbaṣamat-nni, yeɛni, tawi-d ij n lweqt, wa ǧi ma cnu tefɛed amenhar ad iwcec tfun. Illa mara can lḥala, yeɛni, dayes lqatl, niɣ dayes can ḥajet, niɣ ḥmi tɛeddu zi lbulis ɣer lbulis, tiri cwi dɣiya. Lmuhim, ma bin ad aren tteqrir n lbaṣamat, akid annahu ǧadarmiya wa tɣimin ca txedɛen, lianna lmiqdar n ddheb d ameqqran, u dayes 10 melyun, u lqaḍiya xas xedmen. Lmuhim, fa awwel waḥed, yeɛni, ipuda kis ggin tteḥqiq, huwa taxeddamt-nni. Isin l'amr zi ɣer nniyaba lɛamma, kadalik ǧadarmiya, xeḍren ɣer taddart n temɣart-a, yeǧǧan tzeddeɣ g ij n lminṭaqa nneɣni. Bennisba, abeɛda i temɣart-a, nhar umi raḥen ǧadarmiya ɣer taddart-nni bac ad isin lbaṣamat i ddheb, nnan-as a weddi ma iska taxeddamt, tenna-c a weddi, qa uzi-d ɣer ṣṣbeḥ, aryaz-inu qa yuca-s min ttars, isqad i ttaṭawweɛ. Maca wa s-nnin bu a weddi qa ddheb ur ak da, nnan-as a weddi qa ɣer umi qḍan d wenni netta. Yeɛni wa s-xebbaren ula s ddheb, wa s-nnin qa iraḥ-ax ddheb, ura wa ɣ-iraḥ ddheb, ura qa ṣafi wa kix tɣimid, ura lmuhim, tenna-c tusi-d ɣer ṣṣbeḥ, nuca-s, yeɛni, min ttars tiju taruḥ. Fa d aqamay ǧadarmiya umi ɣas raḥen, xeḍren, ssalamu ɛlikum, ssalama temɣart-a. Tenna-as mac ḥebb lxaṭer, min tarezzum tusim-d ɣer taddart abɛid, umi yak labas. Nnan-as a weddi ca n iwdan txeddmed akid-sen. Nnan-asen wah, xedmeɣ kid-sen sanawat ɛadida, u nhar-a axir nhar kis-sen xedmeɣ ṣṣbeḥ-a, ucin-iyi agra-inu, ṣṣaraḥa wa fhimeɣ walu, nniɣ-as iḥtiraman i lɛaila-ya ta, d wenni netta, umi yeqḍa uɣrum d wenni netta. Rubbama rezzun ca n ict tameẓyant, rubbama, Allahu aɛlam. Nnan-as a weddi, lqaḍiya wa ma fiha, huwa annahu iwdan-ayina ttehmen-cem illa tucared-asen ddheb. Ij n ddheb d ameqqran, ij n lkimya n ddheb dayes 10 melyun. Tenna-c Allah a weddi, tkumasa tettru, tamɣart tettru, tenna-asen lla ya weddi, iwdan-a ɛiceɣ kid-sen, ssibeɣ kid-sen tarwa-nsen, u nec d tamɣart tameqqrant, aryaz itweffa, ijja-yi-d aḥenja ameqqran, s-neqqar ǧǧiɣ 17 sna, lḥemdulillah, nhar-a ssiɛdeɣ-ten, secceɣ-ten, mercen, kur ij s wagra-nsen, qqimeɣ i yiwdan-a xeddmeɣ kis-sen ɛad wwḍeɣ 50 sna di lɛumur-inu, nhar-a umi t-id-ssiwḍeɣ ay amgaru, ḥada cax 10 melyun. Lmuhim, tkumasa temɣart tettru, ǧadarmiya tɛaṭfen kid-s, walakin lqaḍiya dayes inna, u lqaḍiya dayes, yeɛni, ddheb. Fa ra ma yemkenc, yeɛni, umi tettru, tegga amenni, uca, yeɛni, as-inin lla, ṣafi, wa ǧi wid cmekkan ad ijuɛen. Nnan-as a lalla, qa ɣax l'idn zi ɣer nniyaba lɛamma, labudda ad nfettec taddart. Ḍaruri nessmin ɣer mda di taddart, bac ad nexzar, rubbama naf ca n ḥajet. Inna-ac wa tenni wa x-tenni bu lla, wa x-tenni bu ca n ḥajet, wa teɛtareḍ, wa teggit, nnan-as la ya weddi tfeḍḍlet. Inna-ac negga tteftic daqiq, jadarmiya tadda-nni. Fettec tapist, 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 walu. Tadda teṣfa. Lmuhim, inna-ac neffeɣ-d ssini, nenna-as madam wa ɣa tca ɣa temɣart-a, bellɣen nniyaba lɛamma, nnan-as a weddi qa wa ɣa-x bu lbeṣma mizi ɣa netwerreḍ tamɣart-a taqmanit. Wa ɣa-nex bu ddheb nna ufit ɣas di ddaxel-nnes, fa ra ma yemkenc a t-neṭṭef amenni wa. Lmuhim, teqqim mutabaɛa, tsemma fi ḥalat saraḥ, annahu mara ixs iter lmexzen, as-d-ibarreḥ ad tasem. Fa tamɣart-nni umi tuca ddheb, nhar umi sen-tuca ttesriḥ-nnes, niɣ umi tuca lmeḥḍer-nnes amezwaru i jadarmiya, tenna-asen a weddi, qa necc wa ɣari d-itis ḥedd, tas-d ɣari wečma. Wečma tas-d ɣari, walakin wečma-c wa kayt bu ɣa neddat ɣar rbit-inu. Qlil, axir merra, tenna-ac mayemmi itsemma beḍḍebt awar-a, nnan-as mecḥar zeg wami axir merra teẓrid ddheb-nnem. Tenna-ac a weddi qa ẓrix-t 6 iyyam zeg wami. Ddheb-inu, yeɛni, ggix-as ijj n iṭlala, ẓrix-t 6 iyyam zeg wami. Rxed-nni, yeɛni, ǧa ɛad qa d-tini, wečma umi ɣari d-tusa necc, yeɛni, wa ɣari umi t-ẓrix. Yeɛni, ǧa ẓrix ddheb-inu illa qa d-tini, fa wečma umi ɣari d-tusa, aṣlan wa kid udif ɣar rbit-inu, teqqim ggina di mec iseqqan, deg uṣalun, deg kuzina, wa kid iḥca rbit. Walakin jadarmiya yeqqim-asen ccek, rubbama annahu tamɣart-a, yeɛni, testeɣfer wečma-s, wa teẓri wi ẓabbi, yeɛni, teqqim kis di kuzina, wa rubbama tudef-as ɣar lmaḥal, tisi-yas ddheb-nni. Fa ucin-asen isem n wečma-s n temɣart-a, yeɛni umi tuca ddheb, raɣan-as-d. Raɣan-as-d, ggan-as-d ijj n listidɛa, texḍer-d ɣar la brigade, ssalamu ɛlikum, ssalam, nnan-as a weddi, qa luxt-nnem itwacar-as ddheb. Ma ɣa-m ca n rexbar? Tenna-ac wah. Nnan-as a weddi, qa ɛla ḥsab mec x-tenna nettat, ddheb-nni, yeɛni, ǧa umi ɣas tgis meẓẓyara, a wa ɣar-s teẓrit illa qa d-tini, walakin rubbama neccin ɣa-x yiri ccek di mesract-a, annahu ra-c muttahama, maci bɛid. Ncallah a weddi, necta d wečma, ma yeǧǧa ḥedd itaca uma-s, fa ra mani wa iɛedder, yeɛni ma yemkenc ad acax necc lɛaila-inu, mayemmi ɣa ucax wečma bac as-kkex macakil i uɛeyyaz, bac ad tṭelleq, bac kada, ddheb aṭas, tbarek Llah, necc wečma ssnex ddheb-nnes yeɣra, fa ra ma yemkenc ad tacax. Lmuhim, tuca-asen, nnan-as a weddi, qa kim nḥa nfettec taddart. Kadalik, isin lamer zeg ɣar nniyaba lɛamma, xeccen addax-nni, fettcen-t, ṭṭerf, ṭṭerf, ṭṭerf. Itsemma taɣmart, taɣmart. Wa di zuf n ca. Tɛayan teqrir lbaṣamat, mani umi qqax di reyyam imezwura n tteḥqiq, tɛayan teqrir lbaṣamat, ad idwer iǧi tawi lweqt. Jadarmiya akid annahu zeɛma qqimen ad ɛayen tteqrir, yeɛni, rubbama ad yas tteqrir-nni ɣir ṣaliḥ, niɣ lbaṣamat-nni n iwdan nḥeqqeq akid-sen, itsemma ɣa-x yiri lmuckil. Fa min ɣa ggen, nnan-ac a weddi, mu ntiqqil ad nexzar ca n ḥajet ḍani. Akid annahu iwdan i ixeddmen ammu di jadarmiya, ad tili kka xasen, kkin xasen ḍaffir, kkin ǧu matalan, awel merra ixeddem lqaḍiya. Aw muc lmital, matalan, ijj-nni ifessi arwayed n ṭṭumubin. Fa akid annahu matalan yufa ca ubulun iɛekkes niɣ kda, as-d-isaq ca n lḥell ad yas ad isuda abulun nneɣni xas deg ujennat, yezri, rubbama ad yawi ca n ccenyur, rubbama ad yawi. Fa ammu rxedma-nsen ammu yeǧǧan hni. Madam lḥell ad ibelleɛ, nazu lḥell ma yenneɣni. Fa akid, ḥmi ɣa txezɛeḍ midi ɣak, teqqaḍ-as raja ad ẓax. Waxxa lqaḍiya taruxa min ɣa-x dayes, ɣa-x dayes ddheb. Ddheb. Ssid-a wa gaɛd iseɣ ddheb, gaɛd yuca ddheb, ma t-ɣa yawi? Ad t-icc, ad t-issefruɛ, wa s-iɛedder. Idan ad t-izzenz. Idan umi t-ɣa izzenz? Izzenz i bu tḥanut, iznuzan lqusbar, nneɛnaɛ, niɣ iznuza lxuḍar, niɣ iznuza lmawad lɣidaiya? La. Ad t-izzenz i bu ddheb. Idan bu ddheb, ixeṣṣa ad nexzar ṣṣḥab ddheb. Fa min igga da ijj-nni zi jadarmiya, wa nni-d-iɛawden lqiṣṣa-ya, inna-ac a weddi, fekkax annahu ɣa ijj umedduker-inu. Ɣas ijj umedduker-nnes, sin zi tawa n lminṭaqa. Ssid-nni wenni amedduker-nni-nnes, ɣas ijj umedduker-nnes nneɣni, ɣas ijj n tḥanut n ddheb u meɛruf di lminṭaqa. Isseɣ, yeɛni, ddheb, iznuza, itɛawad, isseɣ, kull. Lmuhim, yeɛni, meɛruf di ttijara n ddheb. Fa iṭaleb jadarmiya waqamanit, iṭaleb amedduker-nnes, inna-as a weddi, aẓ-d ɣa c-ẓax, umi t-ɣa iẓar, inna-as a weddi fran, wenni mi ɣa ǧa tḥanut n ddheb, meɛruf di lminṭaqa, wac iwwi-d akis n ca umerqi t-nẓar. Muhim, ggin akis amerqi, iwwi-t, inna-ac nexḍer, negga ijj ubeɛra deg umatay, neqqim. Fa ijbed-as-d lmewḍuɛ n lqiṣṣa-ya, bidun ad s-yuc ttafaṣil aṭas, inna-as a weddi, mara ɛrem imeddukar-nnec irɛac marra, isḥab ddheb, itessen d ammuc, qa d atijari n ddheb. Fa nec ma yemkenc xasen-d-iju x ijjen ijjen, u ma yemkenc ijj as-carḥex ijjen ijjen. Fa ḥac ucex ttafaṣil, huwa annahu itwacar xax ijj n lqaḍiya dayes ddheb aṭas. Mara yusi-d ɣa-wem ca n ddheb s ca n yisem n temɣart, niɣ dayes isem n temɣart, uca iwwi-t-id ca n uɛeyyaz wa ǧi bu lɛaila-nnes, niɣ iwwi-t-id ca n temɣart nneɣni wa ǧi bu d nettat s timant-nnes. Faḥawel ma amkan, diklarit-aɣ-d bac ad nexzar lqaḍiya, li'anna itwaca ijj n ddheb, g ijj n lqaḍiya tameqqrant u aṭas n ddheb. Muhim, bidun a sen-nuc ttafaṣil aṭas, walakin nessiweḍ-asen lfikra, waxxa ra d nihni, yeɛni, puda d acu ad sɣen ddheb, wa ad ufun di lmacakil. Falmuhim, ɛdun ca n leyyam, ssid-a waqem issijmeɛ lmeɛlumat-nni jar laṣdiqa-nnes, armi ijj n nnhar, inna-c iraɣ-ayi-d ssid-nni, ma beɛd ma yeṭṭef xas rraqem, iraɣ-as. Iṣuna ttilifun, ssalamu ɛlikum, ssalam. Inna-s a weddi, qa ijj umeddukker-inu, wa ǧi buda, g ijj n lminṭaqa nneɣni deg ccway. Annahu qa traḥ ɣas ijj n ssida nhar-a, tewwi-yas ijj n lkimya n ddheb d ameqqran. Wa annahu qa yuca-s lɛarbun ci ḥaja, cway n ddheb yessars-it ɣas, cway inna-s a weddi ta jemɛex-t-in ɛacin, ata tdur-d ɣari xmi smunx manaya. Lmuhim, lmeɛluma-ya tewweḍ-asen ijadarmiya, min ggin, ntaqlen ɣar ssid-nni wenni, nnan-as a weddi, tamɣart-a taqamanit, i xak isɣin ddheb-a, waca xas tɛeqqer, i c-izzenzen ddheb, ɛafwan, xwara li nira ḥayinat, i c-izzenzen ddheb, wac zeɛma xas tɛeqqreḍ? Inna-c a weddi qa nniɣ-as ɣa tdured d yumayn niɣ tret yyam ɣa jemɛex-t-in ɛacin, inna-c necc ɣari, yeɛni, lqaḍiya taqamanit ɣa zzay-s rexbar, wa ggiɣ-as tabɛed ad yina, as rebḥeɣ lweqt bac ad tedwer, u f nefs lweqt, yeɛni, um draɣ i xik-nni, u qa draɣ i xi fran. Lmuhim, nnan-as a weddi tamɣart-a mara newya-c-tt-id ma tɛeqqreḍ, inna-s wah. Fa min xilal lmuwaṣafat i sen-yuca, inna-s a weddi tamɣart-a mec tegga, mec tegga, mec tegga, mec tegga. Jadarmiya waqamanit, tegga-s ṭṭan di leɛqel, iẓri-tt zi temɣarin-nni iqeɛdun. Iẓri-tt zi tnayen-nni umi nniɣ, ma d učma-s-nni, ma d taxeddamt-nni. Lmuhim, ana ḥess cway cway ad tẓer. Lmuhim, nnan-as snad, neccin ac neḥdaj, ajnaw la brigade, ajnaw mejmuɛa n temɣarin. Tamɣart-nni ma teẓrit ma tɛeqqreḍ, ma tɛeqqreḍ, inna-c a weddi ad t-ɛeqreɣ. Fa min ggin? Raɣan-as i bab n, mec i s-qqaren, lɛaila-ya taqamanit, s ijj n ssirriya tamma, nnan-as a weddi, qa ddheb-nnec rubbama nufa ma is inzaleq, ma is iffeɣ. Wwin-d, nɛam a sidi, tamɣart-nni yeǧǧan ddheb-nnes. Wwin-d ijnayen n temɣarin, ṭalben-tent nihni ssa, ictent siyaq din di la brigade, lmuhim, ca n lmaɛarif amya. Wwin-d taxeddamt-nni, wwin-d učma-s-nni yeǧǧan n temɣart-a umi itwaca ddheb. Ssiten-tent ɣar la brigade, settfen-tent ṭṭarf uma ṭṭarf, beddent, yeɛni, di tfawt tbanent. Qeddmen-d ssid-nni bab n ddheb-nni, mi t-id ɣa ssitfen, nnan-as ma sekkat di tina. Lmuhim, ixzar daysent. Ixzar daysent, tak, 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 arma yewweḍ ɣar ictent, inna-c ta. Ssida-ya ta min teɛna, d učma-s n temɣart-nni umi itwaca ddheb. Ǧa dini, waxxa ǧa dini, yeɛni bab n ddheb-nni ǧa din tamɣart-nni, walakin wa ǧi bu d nettat. Ǧa din taxeddamt-nni, walakin wa ǧi bu d nettat. Ǧa din timɣarin nneɣni, u ɣasent wa ddaxel di lqiṣṣa, wwin-tent-id bac ad tent-sbedden dini, u ɣasent ibedd yan, walakin ibedd ɣar ta, inna-c ta, ta ssida-nni di yewwin ddheb-nni. Fa yenneɣni ssekken-ten marra, nnan-as ffɣet xax, amma nettat fa jjin-tt bac a k-isseɛdun ttaḥqiq. Nnan-as rux, wa ɣam min ɣa tenkaḍ, wa ɣam ma i ɣa tawreḍ, nehra ma nɛayen teqrir lbaṣamat, nessen illa ad teffɣen di taddart, li'anna aṣlan cem d učma-s tiri da kides. Ssida wa, tewwid-as ddheb a s-tezzenz. Wa yetɛerref xam, aqc ddheb i s-tewwid. U ddheb-nni i s-tezzenz dini, tejja-s dini, yeɛni ǧi yuca-s tinɛacin-nnes, lli huwa lmuqabil-nnes 3 melyun u neṣṣ, days isem n temɣart-nni, n učma-s. Yeɛni isellem-asent netta. Ntaqel nekk yis nettat ɣar taddart, beɛd ma wa tufi tezguṭṭi, wa tufi min ɣa tini, teqqim tesqa. Ntaqel nekk yis ɣar taddart, ufin ɣas lɛadad-nni n tnɛacin, 3 melyun u neṣṣ di mariyut n Nufa. Ufin ɣas ddheb nneɣni ɛawa yemmen-s. Fa ssu'al i ɣa nuc di qamayt ad t-neṭreḥ s kulci dnex, huwa tamɣart-a mayemmi tuca učma-s? Tamɣart-a tenṭeq, tenna-c a weddi qa necc wa ucax ca, walakin ddheb-a wa yetwawca-yi, yemmuca-yi ad t-zzenzeɣ. Wi m t-yucin? Tenna-c a weddi qa tuca-yi-t učma. Stedɛa-d učma-s-nni, rwina, lmuhim lqaḍiya txaweḍ. Idan hiya ma ǧa tegg ncallah fi jar-asent, ma Allahu aɛlam min ǧa dini. Fa umi d ɣa stedɛan učma-s-nni zi iǧǧan itwaca ɣar-s ddheb, nnan-as raḥ-id alla, qa ddheb-nnem nufi-t, aqc ta učma-m, mayemmi s-t-tucid, kada, teqqim tesqa, tenna-c a weddi rux, a wem-inix min dini. Ḥegga, ɣax ij umatnex yazzu d iḥareg s ij lɛadad n tnɛacin, ca n 7 melyun u kada. Tenna-c a weddi, qa baba d yemma, necc itsemma iǧǧan mi yessra zi lɛaila marra, Aytma qa wa ɣasen ca učma da, wa ɣas ca. Necc iǧa ministra. Aya zinu bac as-iniɣ a weddi ad zzenzex ddheb, ad ɛawnex uma tessekkex, ssnex illa dayagi, li'annahu aṣlan izeyyar cway, u ǧwi zi Marikan i yetɛawanen. Nnac a weddi nniɣ-as bac a ng lxuṭṭa-ya taqmanit. Walakin ǧa teggi tlebbeq di txeddant-nni, meskina tiǧǧa wa teggi walu. Tetthem taxeddant-nni, tenna-c ḥeqqa nniɣ-as ɣas arzun, ɣas arzun, wa ɣas tifen ca, donc as-ḍerqen macnu ddheb-iw ḍaɛ, wa yessin ḥedd mi s-ikka. Walakin lḥaqiqa mamec i neqqar, yeɛni tban-d, tban-d. Lqiṣṣa ɛawed tkemmel aytma, qqimet ad tẓarem mi ɣa neffeɣ. Iwa zid, mamec i s-teggid, ddheb-a uciɣ-as-t i učma, nniɣ-as zzenz-it, ssint tinɛacin-nni ad taf zzasen iḥareg netta. Stedɛan-d uma-s-nni ɣer tteḥqiq. Nnan-as a weddi, ckel uqmi tarzut i tinɛacin ad tḥarged, wi k tḥarged? Inna-c a weddi, ijj n ssiyed, tɛerrfeɣ akid-s. Wa ǧi bu d netta, walakin ɣas ijj n ssiyed nneɣni, yettsemma yessufuɣ iwdan akid-s. Mliḥ. Tessent ssida waqamayt? Inna-c ssneɣ-t. Ma ɣak rraqem-nnes n tilifun? Inna-c wa ɣac ɣari. Yuc-asen rraqem n tilifun, makken ṭaq, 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 ssasent. Tessent isem-nnes? Inna-c a weddi qa ssnex isem-nnes amya, walakin ttekniya-nnes wa ssinex c. Waxxa. Nnan-as mi kis temserqid, ma zemma kis tettaṣleḍ? Inna-c wa sraɣix. Lmuhim, bḥuḍur, yeɛni, stedɛan-d waxxa d baba-s n uḥenjir-a waqamayt, iǧǧan ǧa ɣas 22 sna di lɛumur-nnes, stedɛan-t-id, sɣimen-t ɣer lkursi, inna-c nɛam a sidi, baba-s inna-c a weddi qa fiɛlan. Qa lqaḍiya ǧa narzu ṣṣeḥ ɣar ijj n ssiyed, lli kayen, lli kayen. Nnan-as ma zemma as-traɣam? Raɣan-as i ssiyed-nni. Nnan-as a weddi qa nessujed ca n tnɛacin, a cent-nuc, a cent-nessizar. Bḥuḍur ǧadarmiya tesran, tilifun-nni makknen-t annahu yessiwer ɣas, tesran min itewqiɛen. Nnan-as a weddi qa narzu a c-nẓar, nuc tinɛacin. Ma nesɛa ɣar msaga, ma namcan. Lmuhim, ggin kis g ijj n wemcan. Msetfaqen akis g wemcan-nni, ǧadarmiya, rebɛaḍ raḥen civil, rebɛaḍ raḥen s waruḍ, yeɛni nuffar g ijj n lminṭaqa. Ɛami ssida wa yudef netta d baba-s. Yis ijj n lamana g ufus am ujjuj ubri, ssiyed iqqim, nnan-as aḥmi ɣa tadfed, raḥ ɣas direct qqim akid-s. Umi ɣa yadef, ixḍer iqqim akid-s, ǧadarmiya udfen, twaran-t yaḥi g ssiyed-nni, raḥen ɣas direct ḥaḍen xas. Nnan-as kkes tilifun-nnec, tأكدن أنه d wenni d ssiyed-nni mi k-d-ittaṣalen, nnan-as ma wa rraqem-nnec n tilifun, inna-as wa, nnan-as tqeɛɛed, snekkant. Ssawant ɛla brigade. Umi ɣa yexḍer, nnan-as a weddi, qa wa ssida, ǧi g tesḥarged, qa tinɛacin iwya-cent-id, kada s ddalil u kulci, yeɛni, waḍeḥ, kulci, min din di lqaḍiya. Wi k txeddmed, ma tecki k ṣṣfu. Ssiyed-nni nduṣi, inna-c a weddi nec manaya, wa ɣa d-yas bu ddaxel, u nec wa ssidiɣ wa iḥaragen, wa sḥareg ḥedd, walakin nec xeddmex i ijj n ssiyed nneɣni. Ssiyed-nni wenni i yetkellafen zi manaya, nec, mamec i s-neqqar, iḍebbar iwdan, wa inna-c a weddi tɛerrfeɣ xas xwa g ijj n wemcan nneɣni, ḍebbareɣ-as iwdan, yeɛni netta i yetkellafen. Beɛd ma yeɛtaref-asen annahu netta, yeɛni, iḍebbar wa ɣas bu ddaxel di manaya, nnan-as cuf a c-nini. Ssida wa mara wa ɣ-tewwid ɣas, d cek ɣa ilebbsen lqaḍiya tkmer n lḥerraga, d cek i k-ssufuɣen, u kic ng lijra'at, a nraḥ a narzu ma is i tessufuɣeḍ, mani ɣak imuṭwana, mani ɣak Zodiac-a, mani ɣak, inna-c lla sidi nec wa ɣari ca bu manaya, nec ssida waqamanit, ḥegga yessufuɣ ja 5, 6 melyun, nec qa iticca-yi melyun. La aqell wala aktar. Yeɛni, tawx ijj n nnaṣib-inu di lwesṭ. Lmuhim, yuc-asen isem n ijj n ssiyed, d wenni d patron n lminṭaqa, yeɛni lminṭaqa-nni netta i yessufuɣen. Beɛd ma pwantan ssiyed-nni wenni, yeɛni, mi xef iɛezzun ruxa d jdid di lqaḍiya iban-aɣ-d, yeɛni, wis tlata, awaɛri uḥarag waqamayt, ufin-t annahu xas mudekkirat beḥt. Wa ǧi bu ictent, walakin 13 n mudekkirat beḥt i xas ggin. Ssida wa beɛd ma ufin, yeɛni, registre-nnes min ɣas dini, ufin annahu itic, yeɛni, awar iwdan, iqqar-asen sḥargex, itic-asen tinɛacin, ticen-as tinɛacin netta, ameggaru iṭebba-ten itakkar. Wa yessin ḥedd ma is ikka. Fa 13 n iwdan i s-idiklarin annahu nihni d ḍaḥaya n lhijra ssirriya. Beɛd ma ijj n ssiyed iṭṭef xasen tinɛacin iɛawr, wa yessin ḥedd ma is ikka. Lmuhim, ssiyed, yeɛni, lqaḍiya d tameqqrant. Ma is i nebda, ɣa ma is i neffeɣ. Kumasan arezzun xas. Arzu, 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 arzu. Mayemmi, li'annahu ḍaruri macnu deg iwdan ixeṣṣa a ten-ṭṭfen. S lmuxbirin-nsen, kada, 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 itwaqid-asen d ajenɛa, aqct g ijj n wemcan. G ijj n jjarda, iqqim g ijj n ssiyed amya, yeɛni, wa s-t-id ḥedd qaɛ. Lmuhim, umi s-nɛa itwaqid dini, zeyyaren ixef-nsen, ca wayessa, ca wayessa, jadarmiya, ca civil, ca s waruḍ, ca iḥeǧǧeq s. Inna-c ɛemmi xas nessars fus. Ssarsen xas fus, ndhen ɣa yinat, à la brigade, umi t ɣa ssawalen. Nnan-as a weddi qa ha lli kayen, ha lli kayen. Qa cek mebḥut ɛlik ij lmudda n wussan a beɛrur zeggami, wa annahu ssid-a waqa manit wa d as-mṣarnec umi ɣa mwajhan ig wayu, nec d wa, nec d wa umi tawa qnin ɛacin. Wa annahu nec wa ssiɣ min kisen itegg. Ma yesḥarag-iten, ma Allahu aɛlam, ma itawi-yasen agra-nsen, walakin qa nec d lwasiṭ, wa ǧǧix d patron. Wenna iɛtaref, beɛd ma, yeɛni, yuri yenḍu, yuri yenḍu, walakin ja litbatat xas, mayemmi din litiṣalat jar waqa manit d wa, di ttilifun, ttilifun-nnes ufin-t d wenni, lmuhim, yeɛni, netta i t-indhen ɣas aṣlan, yeɛni, nhar amezwaru. Lmuhim, iɛtaref s kulci, inna-c a weddi qa wa ɣari la Zodiac la walu. Maci iwdan, mamec i sen-teggix, mamec i sen-teggix, yeɛni, lfaraḍiya-nni tamezwarut-nni, iteṭṭef iwdan, iqqar-as a weddi qa d aya, d Zodiac, d ayennat, tinɛacin, ameggaru. Wa itegg ca, umi kis ɣa raḥen ɣa ddart, fettcen taddart-nnes, ma wa tifin bu ca n ḥajet, ufin ɣas dinni 14 melyun n tenɛacin. Tennuffa di ddart, taqa ma iteggin-as taḥemsizi. Beɛd ma ɛzun mliḥ, tɣiren isxariq wa, walakin wa ɣas ufin la Zodiac, la Yamato, la ij n ḥajet nniḍen. Yeɛni ǧa itwehham iwdan s lhijra wa. Beɛd ma manaya, yeɛni, ɛdun yina iwdan marra, kul ij mizi ɣas ḥekmen s leḥbes. Waqa ma itan bda zeg waya ameqqran-a, iǧǧan, ufin itegg lhijra ssirriya, fa ucin-as 5 snin. Wenni iǧa kides, itxawaḍ amenni ucin-as ij n 6 chur ma 7 chur n leḥbes waha. Amma yenneɣni, inni ǧan di lqaḍiya n ddheb, bennisba i temɣart-nni i iraḥen tezzenz, fa inna-c a weddi ɣa tebɛed di saraḥ, yeɛni muwaqqat. Tamɣart-nni i iggin lxubt-nni tuca-s ddheb i wečma-s tettwaḥkem s ca n cchuṛ d imeẓyanen. Bennisba i temɣart-nni, fa aryaz-nni itelleq-as dinni. Nhar umi d-yerra lexbar annahu tamɣart-nni tetthem-it, annahu, yeɛni, taxeddamt-nni wa teggi ca, tetthem-it, tarzu tessifa leḥbes waha, dinni s-inna: Cem ḥaramun ɛalayna zi nhar-a. Itelleq-as dinni. Amma bennisba i temɣart-nni i tetthem amenni, iǧa ɣas 50 sna, fa nnan-as qa ɣam lḥeqq ad tebɛed qaḍa'iyan, ad tebɛed tamɣart, qa ruxa neḥkem xas ca n cchurat, tenna-c a weddi, semḥeɣ ɣas, mara isemḥ-as Sidi Ṛebbi. Fa tenna-c nec wa ixeṣṣent bu lmaḥakim, wa ixeṣṣ bu ca n ḥajet ɛad, ad taɛbu xura-inu, iwdan-a iḥtiraman i rxir i da iggin, i lmakla i kisen ccix d aṣebḥan. Lɛalaqa-nnex ṣafi tentaha. Ṣafi, lqiṣṣa-nnex aytma tewweḍ ɣar nnihaya-nnes, lfuṣul-nnes qa dina. Netmenna in ca Allah ad tiri d listifada zi lhijra ssirriya d manaya, li'anna aṭas n iwdan aytma, lɛadad, lɛadad, nessen-iten amya iraḥ-asen wagra di manaya. Wallahi lɛaḍim illa tinɛacin timeqqranin. Walakin wa zemmaren ad ckan. Iqqar-ac bnadem, mi ɣa raḥex ɛad, as-nini qa ǧa rzu tḥargex, yeɛni tufu-d di lmacakil. Min yeɛna wenni, min yeɛna wenni ǧa jdid ban, min yeɛni tjebded ṣṣdeɛ x ixef-nnec. Iwdan raḥen-asen tenɛacin timeqqranin, qa ntesra i vidéo-a, yemken ad yiri zi lɛaila-nnec, yemken ad yiri kada, walakin wa zemmaren ad ssiwren, li'annahu wa ǧi teggid kis lɛaqd, niɣ teggid kis ca n ḥajet, tuca as-tinid a weddi, qa iwya-iten tuca tebɛed qaḍa'iyan, ra ma yemkenc. Lqiṣṣa-nnex aytma tewweḍ ɣar nnihaya-nnes, tmenniɣ in ca Allah ar istafdem zzays. سلام الله عليكم جميعا.